Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammasena marajana Puang Allah Ta'ala, engkaki napitotoreng maddepu-depungeng renrungnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita Haji Masere. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerengngi asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Amin. Salawat serta salam kepada junjungan kita, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi barakka'na salawatta, nilolongi syafaatna ale malebbina Nabitta ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi engkae hadere. Perlu dipahami bahwa iyaro yasengnge mate, 120 wenninna tampu'na makkunraie, pura napattentuni Puang Allah Ta'ala ajjalenna seddi atanna ri lalenna wettanna indo'na. Jadi, yakko engka tau nappai siminggu nonroi bolana namate, tania bolae salah. Pura melli kendaraan, nappai siuleng napake, na kecelakaan terus meninggal, tania kendaraangnge salah. Kenapa? Memang Allah sudah menentukan. Bahkan mati ini, sining tomatoa malebbi engkae hadere. Kita itu sudah berapa kali mati? Berawal kita di alam arwahi. Yasengnge alam arwahi, onronna sininna nyawae napancaji Puang Allah Ta'ala. Narekko engka na tau pura mannikka, terus engka dalle iyarengngi nonro dara, 120 wenninna itu napalettei Puang Allah Ta'ala iyaro nyawaero. Roh itu Allah pindahkan dari alam arwahi masuk ke alam rahim. Yasengnge alam rahim wettanna indo'ta. Ya. Roh-roh yang ada di atas itu yang ditinggalkan roh tadi ini, makkeda maneng tero nyawae matei anu. Padahal sebenarnya tidak mati, tapi dia hanya meninggalkan tempat. Dia berpindah. Alam rahim ini biasa juga disebut dengan alam surga. Ya. Magi na diaseng alam surga? Iyaro anak-ana'e ri lalenna wettanna indo'na, semuanya diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak harus berteriak ketika mau minum. Tidak harus berteriak ketika mau makan. Tapi Allah segalanya mengatur di alam ini. Yang kedua, kenapa alam rahim dikatakan alam surga? Nasaba degaga onronna te siwada-wada sibawa Puang Allah Ta'ala kecuali di surga. Maka ini perut gambaran alam surga. De nassu atanna Puang Allah Ta'ala sebelumna siwada-wada sibawa Puanna. Alastu birabbikum? Qalu bala syahidna. Terus, loko peccu nana pole wettanna indo'na, kenapa menangis? Engka tono mabbere jawabang makkeda, yang pengen terri tauwe, yakko bunga jajiwi maselengi mita inrenna Indonesia. Inrenna Indonesia kukue. Luar biasa. Iya. Tapi jawaban, insya Allah, kenapa anak yang baru lahir itu menangis? Karena dia meninggalkan surga, masuk ke tempat yang penuh dengan masalah dunia ini. Ya, dia meninggalkan surga. Jadi ketika dia keluar, dia menangis, terri menangis, tapi mecawa-cawa itu engka natakkappui. Iya ko meloki ata makanja, wettunna jaji mecawa-cawa tauwe. Begitu dia meninggal, semua orang menangis. Itu kanja itu. Nah, Keluar dari alam rahim masuk ke alam syahadah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Jadi perlu dipahami, Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta, tania sanroe. Jadi ko engka biasa makkeda cabanna tania sanro iyanu de najaji anakku, tassalaki tu. Aga pale pammasena Puangnge, iyanu kasi barakkaki na malomo messu anakku. Pammasena Puangnge. Hati-hatiki. Orang bisa musyrik karena perkataannya dan perbuatannya. Hati-hati. Biasa tu engkai poda makkeda, "Weh, kanjana setang, naseng metto kacau kappa paggalung dia tu." Racung kanja manu, Pak. Magi na tau makkeda pammasena Puangnge. Weh, accana anak tau mangaji. Kepala kora kan ini nena mopa di. Magi ni to makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala kasi nenena mopa mampi. Bapakna siapa aja mapparingerang. Ipasikola ke sikola agama, ya cocok. Kita makkeda wa nenena mopa. Sebenarnya nenena nasabari na maccarada. Gitu. Ini perlu hati-hati kita dengan ucapan itu. Orang bisa musyrik karena ucapannya. Itu. Nah, seterusnya kita keluar, masuki pole wettanna indo'ta alam rahim, masuk ke alam syahadah. Yasengnge alam syahadah dunia ini. Yasengnge alam syahadah, alam onroang mappesabbiang manengngi sininna gau'ta. Jadi hati-hati ki, onroang mappesabbiang manengngi sininna gau'ta. Na dua mi gau'ta inilai. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Niga pagau deceng namo mani simpada simperre kama-kama, naisseng Puang Allah Ta'ala, nawala Puang Allah Ta'ala. Begitu pula sebaliknya. Ya. Niga pagau maja, namo mani simpada simperre kama-kama. Bettuanna ro gurutta mala contoh kama-kama, nasaba itu kama-kama kaminang mabiccu to. Kalau jarak pandang kira-kira, makko dena nerita, ko pada lebih mungkin apa dirita. Ero kama-kama ya. Boleh iseng-iseng kama-kama, ko kapura manu, mappaddeppa, lolo bampe ro bakana. Nakaturu tu kama-kama. Hah? Beccu. Nah, artinya apa? Tidak ada yang lepas dari pengetahuan Allah. Saya sampaikan jamaah, lisu manekki gare paressa aleta matu. Nasaba sininna tu jama-jamangnge engka maneng lalenna te majjaja sipa. Semua. Ko makkeda semua jamaneng. Tahu makkero? Jadi sininna tu jama-jamangnge engka maneng lalenna tauwe majjaja sipa. Engka to lalenna tauwe mappedeceng. Pabbalu ko lo majjaja sipa, iya ko makkola, wedding nalangga ola'na. Hati-hati. Itu, desi nalangga ola'na, tapi ko massapi na pajjekko limanna. Pajjekko laleng. Hati-hati. Mammetereki kurangi 1 senti. Iyana biasa kasi mega tau de nisseng alena minnau. Tamana na pesantrengnge mappanga-panga. Kede aga je kasi pakkuana ku maka je panga-panga, tentu ka panga-panga. Tapi pabbalu mammetere, iya ko mabbalu ina kurangi ta 1 senti. Ko 100 tau melli kurangi 1 senti, itu kan sama 1 meter mencuri. Sampai menipu saudara mencuri barangnya orang. Secara tidak langsung, Pak. Yakko melo majaja sipa, mega lalenna. Pagawe makkoto, guru makkoto, passervis, aja memang nah. Tapi ya, passervis agi-agi. Magi televisi terus, terus. Kau iseng tappa peddi bami. Setetaro ni banyak pitalai. Loni mitai, weh, tanya apa tu, Ustaz? Sasu siwenni jama. Aga witangi. Rumahnya tu. Iya ko ceddi mi bawang ko beccu tapi tena jama-jama tadi dia bisa. Nah, bai sambung tak makanya televisi. Kalau majaja sipa sabu tanya apa tu jama-jama. Pada dia kita tu. Oi, kan alat ni pasal lain. Jadi siaga na wajar, naseng ko idi ustaz nomor 500 misalnya. Maksudnya nyawa mak makan sesuai siwenni, wajar toni. Ko melo majaja sipa. Tapi ko melo mallempu, madeceng, mabarakka. Weh, ustaz cedde bawangi. Dia kena dia menne jama. Dia miti-miti dia diseki beccu. Sambu kita apa jadi, tabakkoni ustaz. Masih na Puang Allah Ta'ala. Padahal kena 5 menit jama. Ya, ko melo makanja. Kan begitu. Nah, jadi masyarakat dottoro makkoto. Kaga dottoro ko. Kaga to. Ko napaddekke ni ro anak corona makko tak mattili makko. Ais lagi, masih lagi masih. Maka daga nang kali ko. Tamakan ini, aga sakku nak. Kalau pokoknya iya masoli-soli pak bura iya pak awai. Ketaruh masoli nak loke di madisi. Kan begitu, ko melo meja sipa. Tapi ko melo makanya sesuai dari kali-kali itu mari gaga. Insya Allah. Biasa mua, penyakit mamua. Karena jantung, seumpamanya. Jadi, sini ini zaman-zaman ini, jangankan bilang guru, dokter, pak servis, ustaz aga. Masa makan kasih ini zaman-zaman itu? Jadi ustaz ya kata tuh. Iya, tapi baik cerita. Kaya to ora kannae. Panggil ki ustaz maccarama tanggal sekian. Oh iye. Kulitu gacawi. Hati-hati dengan bahasa Bugis. Kulitu gacawi. Dapat hari H ditelepon kembali. Ustaz, tinggal ramah tu kau. Woi, tak dapat kayu. Engka cawi. Iyaro pattelepon naseng nulle masam-masam mai gare-gare cawi. Makkedai, de na cawi, engka cauki. Jadi nase, lette onrongi. Ko meloi maja sipa. Tante. Cedde bawa tu. Engka cauki, engka caui. Nah, itu. Ko meloi maja sipa. Semua dan ini adalah ujian. Inilah alam syahadah, Bapak Ibu hadirin. Tidak lama kemudian sikomono to jokana, to jokana kulino yewe Bapak Ibu hadirin, pada lo dara na lo masigi lo maga. Lama kemudian lah dipertanyakan lagi. Magi na digaga mulai lo masigi. Nasai massempajang tudang mani ko bola. Begitu. Lama kemudian dipertanyakan lagi, magi ni murewe ro? Nasai. Papi mani kasi Pong Haji mani. Tena metta. Magi ni Pong Haji nasai. Ipamadangi mani. Begitu subuh ada informasi di masjid. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Ih, mate Pong Haji. Makkutani pakkampungnge siaga metto je ro umuru'na ro. Kedai kude usala lebbi 80. Aga naseng pakkampungnge, oh, wedding memang. Kan begitu, eh? De napusa tauwe. Ko makkedai 80 lebbi, makkedami tauwe, wedding memang. Pada to otti, ai, tebba-tebba na metto. Jadi, au podattu to matoae, makkeda iya ko matoani, taddampengka, manessa tu, macawe ni mate. Iya to masena. Iya na matoa tauwe manessa, dena belli, macawe ni mate. Lebbi meko pabbittau ki. Daripada itu bitau. Supaya apa? Kita ini berusaha. Musti passadia ale yasengnge mate, Pak. Tidak boleh tidak. Nasaba iya salaleng mate anu manessa. Musti mate manekki matu. Pura pannessa Puang Allah Ta'ala, kullu nafsin dzaiqatul maut. Tungke-tungke mannyawae. Perhatikan itu bahasanya. Tungke-tungke mannyawae. Dena tu nakkeda Puang Allah Ta'ala tungke-tungke malasae, de. De to nakkeda Puang tungke-tungke matoae, de. Makkedami tungke-tungke mannyawae. Jadi assaleng mannyawaki tajeng aleta mate. Dena mesti makkeda de tojo malasa, tabe. Tania lasa sappa amateang. Tapi amateangnge sappa saba, nalalengi tena mate. Maderri silolota maccurita-curita tau. Massuki. Kade mate yanu, kemenangkan sibawa tunang cocok ni. Kecelakaan. Makkoni ro Puang Allah Ta'ala ko melo male latanna. Dia berikan sebab. Gitu. Terkadang engka tau mapedding arona mate, mapedding wettanna mate, bahkan ada yang banyak tidur sampai dia meninggal. Bahkan kalau menurut prediksi saya, maksudnya, itu megangi to madisingi mate to malasai tu. Coba ko mabettu kapala tasiddi. Siaga tau mate? Kadang ratusan. Baru-baru ini kapal selam, iya, 53 tau mate. Tau madising maneng ko, tau galak loppo. Tapi makkoni ro carana Puang Allah Ta'ala, yakko melo male atan. Jadi jangan bangga dengan sehat, jangan bangga masih muda. Mati itu tidak memilih umur. Iya. Makkeda maneng, iya ko matoani manessa macawe ni. Nah, betul itajengi. Saba sisala tu yakko itajeng amatengnge sipaku de. Sisala tu ko yangattai jama-jamangnge sibawa ko de. Iya ko deni yangattai jama-jamangnge, namo pekko acana te menca, menca makkarati. Tapi iya ko deni pangattai, engka to nengka ni paseppu. Nah, pappada-pada matengngi musti yangattai sidi tau-tau malebbiki kiate. Dan ingat, mati itu tidak pilih waktu, tidak pilih umur, dan tidak pilih tempat. Inilah keluarbiasaan mati. Itu. Pura manenni rita kadang engka mate ele, mate tangasso, mate arangnge, mate labukasso, mate wenni, mate tengnga benni. Itu. Onrongnge di hotel pun orang juga meninggal. Di rumah terbagus, terbaik, di masjid sekalipun orang meninggal. Mattengngangngi sujud na mati, mattengngangngi maccarama na mati dan sebagainya. Coba, mati itu luar biasa. Artinya apa? Pembelajaran buat kita, makkeda kegi-kegi monro umurutta yangattai amatengnge. Kegi-kegi monroki tudang yangattai amatengnge. Kegi-kegi ki wettu monro musti yangattai amatengnge. Ya. Pekko yaseng yangattai amatengnge, selalu berdoa. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Tabe, parellu tapala imaneng ke hadirin. Iya. Kenapa harus selalu dibaca? Saya yakin, nigi-nigi to tuli baca i ko mallodongi, de naweddikki mate ko tanyakko madeceng. Apalagi sekarang kita khawatir, Pak. Indonesia ini dalam bahaya. Saya kemarin malam takziah di Pinrang. Saya kasih tahu, de nisseng mate, de to itu mate PKI. Tapi, tania sidi anakta si, anak appota si, ko iriti keadaannya. Kalau ini terus-menerus begini keadaan, kematu nengka to mate PKI. Hati-hati, Pak. Makanya perlu berdoa. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Boleh baca sendiri, "Allahumma inni as'aluka." Ya, kalau Pak Imam baca, ya tentunya memberikan juga pada jamaah di belakang, "Allahumma inna nas'aluka." Kalau inni as'aluka sendiri, inna nas'aluka ipatuju manengngi jamaah monri. Nasaba tabe, mega tu de nahapalai paddoang. Makanya Pak Imam itu harus mengerti ketika berdoa. Patujui kasi makmungnge monri. Pamega tu de nahapalai, assaleng maddoangngi Pu Imam makkeda, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Engkana mate makkeda, "Amin." Ah, nalolo mate itu. Itu kanya na ketemu mabbere jama. Itu. Nah, jadi ko maddoangngi Pu Imam to makkeda, "Amin," insya Allah. Ya ko itarimi paddoanna Pu Imam, lolong toki baraka. Bahkan pahala. Sampai Nabi mengatakan, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iyatu to mello doangngi sibawa to makkamingngi, pada lolongngi appala pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko de tissengngi mammotoro, suro ti gandekki. Insya Allah ko lettu i paggandengngi ko de to taluppa. Lettu toki. Contohnya ya, makkotoro ko mappallodongi Pu Imam, asal de to taluppa. Maka to dari lupa. Hati-hati. Itu. Jadi itu barakka'na paddoanna Pu Imam. Makanja itu sekalian. Sebab Pu Imam mega metto paddoanna napala. Terus bahkan dengan gurutta Sengkang napau, onro batena parelluni pakalebbi yasengnge imam. Makanya gurutta Sengkang itu yasengnge Mbo Imam jama-jamang Nabi. Jadi ko engka imangnge lo bolata, pada itu lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadir ko bolata. Makanya perlu dipakalebbi itu Pu Imam. Itu coba lihat di Mekah, Pak, bagaimana orang memuliakan imam. Ternak polisi mampi imam. Pura katitak koe, imam nampi polisi. Makkeda kaya ko ke Indonesia nampi polisi tikkam ya tu. Coba dibayangkan di Mekah itu mana polisi, Pak. Gajinya Pak Imam itu kalau di Mekah itu ratusan juta, Pak. Waktu ini nanti pakalebbi imam itu. Ya? Jadi itu imam ko hadir ko pada lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadir. Itu. Jangan justru dene jampangi. Makanja jampuna ko melo engka, sikainna made lettu mi bulan napi aku talan. Igande si, igande motoro tassi. Anak muda lalo si gande pabbala, nasengi gaba na dura. Pura luttu-luttu lipa'na. Lettu bolana teddeng ampellona. Iya, gak cappu dikasih. Ko tana toni benena kega ni. Segera baca doa ngoto, lah saya lagi lanjang je. Ya, coba bayangkan, Bapak Ibu. Ya. Nah, sekarang kembali kepada persoalan. Yakko toro tabaca iye, insya Allah Anda akan dimatikan dalam keadaan baik. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Yellau ri Puang Allah Ta'ala, pappancajang amatekku mate ri lalenna madeceng. Akkitaki gare. Sisala tu bembe engke pakkampina sibawa ko degaga. Yako engka bembe engka pakkampina, ko engka lo lesse sala, pasti nateggu to. Nasaba engka pakkampina, pengembalanya. Yako engka bembe degaga pakkampina, oh, cappu bunga-bunga. Pak, dega mamparangi. Kan begitu. Nah, sekarang makkotori tolinoe. Itu sebenarnya kotori to melo ri Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, tapamate lalo kakkasi okko tengngana madecengi, berarti illau ya lewi yakkampi ko Puang Allah Ta'ala. Itu dillaui ri Puang Allah Ta'ala supaya nampiki, nabimbingi. Seperti itu. Jadi aja temengi melo doang. Mau tidur berdoa, semua ada doanya. Mau masuk WC disuruh berdoa, mau tidur berdoa, mau keluar rumah berdoa, bismillah tawakkaltu alallah, masuk masjid, Allahumma ftah li abwaba bi rahmatik. Semua punya doa. Kalau ini selalu diamalkan, insya Allah kita selalu dituntun oleh Allah. Apa tabe, kapang ini ka pakkampina Puangnge, nauzubillah, setan mampiki. Petunjuk setan tidak pernah benar, petunjuk Allah tidak pernah salah. Itu perlu tentu milolo. Engka apa tu maderri makkeda, iya perlu temilolo, naisseng mo Puangnge. Aja na paling muanre. Ko makkedaki naisseng mo Puangnge, de nakko nomoro siddi Puangnge suruki milolo. Ud'uni astajib lakum. Magi nisuro temilolo? Lo missengngi Puangnge makkeda, oh, ko muko gaji iya maddennong iyarega de. Makkuiro persoalanna. Yang ketiga, melo missengngi Puangnge iya moga monro millau, tena toga batue. Kan mega makkukui Puanna je tolino. Mau batu mancaji puang to. To cempa. Kiburu, lo nomoro. Coba sekarang ini, Pak. Ya kan? Makanya itu orang yang mau ke tanah suci, pamege paddoatta ko meki menre Mekah, paccingi aleta supaya nampiki Puang Allah Ta'ala. Itu ko nampiki Puangnge. Ini sampai saya memberikan manasik di Rappang. Ada yang tanya sama saya, "Ustaz, magi pale naseng bali bolaku, menre Mekah, minnau cere, salama lisu." Dibotoro topa nenreka naseng. Makkeda naseng benena curita itu naseng ustaz, ke naseng lakekui. Dia botoreng nenre, minnau topi cere, salama mui lisu. Makkeda naseng makku-makku, iya mana naseng yanu, gana paddoanna menre lettu malasa. Pusa topi. Saya bilang, pertanyaannya ibu bagus sekali. Jadi, pekko naseng ustaz, pekko carana iye, pusa ka naseng. Kau ko iya. Iyatu ko menre Mekka tauwe, ko makanja i niatna yampi ko Puang. Yasengnge yampi, iya ko tassala i teggu i. Kau gitu. Pada bembe itu ko lesse i, yarengngi pak, bang, ni, rempa ni, dan sebagainya. Ini tu biasa dari kong kata pura takkaburu, na makanja mo niatna biasa pusa. Begitu dia kesasar, disuruh istighfar. Aga nangi pura tapagau, engka nangi tassalatta tu. Kala iyaro nangi lalona ro bolong-bolongngi makkeda katoa tau naseng liwa bolongna. Ah, iyana tu. Nateggu ko Puangnge. Coba istighfar. Begitu dia istighfar, alhamdulillah, dia langsung diberikan petunjuk. Apa magai? Makanja i niatna yampi ko Puangnge. Terus bagaimana yang mencuri cere? Bapak ini kata minnau cere, Ustaz. Samanna de na, de marigaga. Macommo lisu. Iye tau iye tu de mettona ne jampangi ko Puangnge. Kan makko mettoro niatna menre to. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala magi lo ko jampangi na ko tumi-tumi tu wakkattai enre no. De ujampangi ko de urusu ko. Tania menre kan. Bukan labbaik Allahumma labbaik. Itu. Jadi hati-hati mu sekalian. Iya ko Puang Allah Ta'ala magelliki de jampangi ki, nauzubillah min zalik. Taniane dicacci decengnge tapi decengnge nacia. Hati-hati. Engka mopa tu harapang ko idi mopa cacci decengnge. Magai, weddikki nilo doang tena to madeceng. Tapi ko decengnge nacia, Puangnge nacia, nauzubillah. Hati-hati. Makanya ko to mabbicara, aja taliwe-liwe. Mupi ku mucaccana, aja taliwe-liwe. Saya pernah hadapi orang, saya pas baru masuk, engka tettudang koro seddi tomatoa, seddi tengnga-tengnga umuru'na. Pas tamaka, napodangngi ro sibanna ro, sibattu na maccurita kade, "Aga ji tu massempajangnge, de'ga mitai. De'pa ga to mate lisu maccurita." Makkeda ka iya, iya ji naparingkalingai. Lalo mana napau iyaro. Jadi ettudang ka aga ji tasennang ero. Kali iyaro naseng makkeda massempajang maga na de' toji ga tau mate pallisu maccurita e. Makkeda maga koro sari munri. Kae de' to de passaki wa. Loki massempajang idi mato, de' tassempajang idi mato. Pete dako aja taliwe-liwe mabberekkada. Berapa hari selang kemudian, mattengngangngi minung teng, tappa taddenna kacae ko limanna. Ternyata dia kena stroke. Nakenna stroke. Baru-baru kejadian saya datang. Weh, nakenna stroke naseng. Ini engka. Apa yang terjadi? Berapa hari kemudian nasaba nakenna lumpuh ni, baunya hari lumpuh. Lenga-lenga ni kasi koro kana tama, lummitai. Lo yakka menre ko derai. Na wettu ero de' makkeda, lo ka belingi makkai. Makkeda iya lapong to malasa e, napodangnga, kede ko disimukka na, lo na massempajang. Napodangnga lo. Aga bajanni wettu ero makka, weh, pekkoni carata sempajang ko makku. Ih, coba na mele palisu bacana, poda makkeda jabanna ji, pada itu pegato mati di simaccurita e. Itu, caranya jaloki palisuangi bacana. Tapi mesti nyawa mita kasi kene, tennapodo tu. Ternyata apa yang terjadi, de' nakkeda sempat sujud na mate. Saya selalu ingat pesannya imam di Masjid Masepe. Kade ko de' mulle mappedecengi, mo aja tono makkasolang. Pappasangi. Ko de' muattarawe, aja mappabbettu. Hah? Itu na tattarawe. Terganggu toni pattarawe, dua lasanna tu, dua salana. Iya. Ko de' massempajang, aja na mega curita. Ini bahaya. Itu na sempajang, itu na mega curita. Na tentu na ini passempajang. Iya, ko ero to mate tajang lisu maccuritaki, de' na massempajang musojo. Ini mungkin ero to mate lisu maccurita. Begitu, Pak. Jadi tabe, iko engka gaga cacca, jamu mana cacca. Sama tabe, terbalik lagi ketika kita melihat orang-orang yang tidak baik. Jangan juga terlalu benci, Pak. Ya. Titi mabu, neraka. Jangan juga. Tilo doang yang makanya kasih. Saya di mana-mana sampaikan kekurangan kita, lebih banyak mendoakan orang baik menjadi baik dari ketimbang mendoakan orang tidak baik menjadi baik. Itu kekurangan kita sekarang. Lebih banyak mendoakan orang baik jadi baik daripada mendoakan orang tidak baik menjadi baik. Padahal justru yang tidak baik ini perlu didoakan menjadi baik. Itu kata gili-gili mutu itu penguasanya, saya lihat ini banyak jamaah tabligh ya. Ada jamaah di sini? Iya, banyak. Oh, Masya Allah. Saya senang dengan jamaah tabligh ini. Saya sekarang merintis masjid dengan rumah tahfiz, sampai saya katakan kalau ada jamaah tabligh, insya Allah Masjid Masepe jadikan markas jamaah tabligh. Amin. Doakan, saya mengharap doanya saudara-saudara yang hadir. Ya. Kenapa saya sampaikan sini teman-teman lebih ke tadi? Pokoknya irita yang biasa cerita ki, saya ini ustaz mantan pemabok. Ya, alhamdulillah. Ya, untung bukan mantan ustaz. Kan pemabok. Ada tetangga saya, dia bilang apa? Ko melo ka mabok, Ustaz, minum na dega diku. Manukna bali bola binno. Ya. Ko lalo kena sikonro makkunrai, ai pokokna. Pokokna mega jaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya hijrah. Iya, makkukue, Pak, alhamdulillah. Selalu waktu ini selalu di masjid. Alena na macam kalau runtu dia sempajang tau. Subhanallah. Jadi aja mo tapetturennu, Pak. Bahkan idi tomatoakki engka ana' tabetta, aja mo tapetturennu. Aja tuli telurangi masalah ana'ta. Mo macaiki, acaiki, tidak mendingan macaiki, tapi usahakan pamolei iyaro. Aja makkoro, Nak. No, de' na cocok makko itu, Nak. Ko tu ko betta bammu di kappu. Anak aga iye. Wih. Sampai saya habis ceramah di Papua, begitu saya turun ada orang panggil ke rumah salah satu masyarakat. Makkutana ro ibu, makkeda, "Ustaz, magi jolo nami paja betta anakku iya? Metta disedding ca paja betta." Maka bagaimana anak mau berhenti nakal? Nah, kita ketika mappakere-kereng anakta, idi makkere-kereng tu. Itu. Nah, makanya Nabitta, ridha Allah fi ridhal walidain. Riona Puangnge tagattungi ri riona duae tomatoa. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Caina Puangnge tagattungi ri caina duae tomatoa. Jadi, ku tuli makkere-kereki mita anakta sampai masuk bicara makelling, Allah pun juga murka pada anakta. Bagaimana anaknya mau hijrah? Bagaimana mau baik? Coba. Jadi saya minta, ketika melihat satu kejahatan, janganlah terlalu dibenci. Begitu pula melihat orang baik, janganlah terlalu disayang. Ini pembelajaran besar buat kita. Doakan mereka supaya saudara kita ini bisa kembali hijrah. Itu. Iya mato tu maderri mappakaterri-terri, Pak. Iya mato maderri mappatakajenna-jenna. Iya mato mappatakajenna-jenna. Iya mato maderri mappakaterri-terri. Nah, selanjutnya. Jadi pentingnya kita ini berdoa, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah," supaya kita mati dalam keadaan baik. Magi na perlu ini, nasaba okkoro monro taddekeng. Nah, kita ini pasti akan mati, Bapak yang hadir. Alena almarhum Haji Masere. Dia pernah bayi, pura mato SD, SMP dan sebagainya, pura mato anak muda, pura liwa galana. Begitu tiba waktunya kembali menghadap Allah. Dan ingat, begitu orang mati, orang itu mati tidak mati selamanya. Makanya saya bilang dari awal, yasengnge mati peliti orang itu. Kenapa orang harus dimatikan dulu? Karena mau dipindah tempatkan. Ustaz, peliti kan nggak balong yo. Oi, Pak de yo, pamate yo. De peliti ke de pamate. Begitu. Baru sekelarna mate. Saya kasih pindah. Pura palette, pindah sekelarna. Tuwe pe betul. Begitulah perjalanan hidup manusia. Ketika lo ni palette onro dari alam dunia ini masuk ke alam barzakh, dimatikan dia. Nasaba degaga melo lemme ko de namate. De bisa ko koi. Begitu. Sama-sama. Oke, guru tekali Sidenreng. Iya, warekkengngi nyawana Puang Allah, ko Puang Allah Ta'ala untuk sementara. Jadi sebenarnya orang mati itu sebentar sekali, Pak. Berapa jam orang meninggal dunia? Pallawangenna madangnge lettu ilemmeng. Kalau ada yang meninggal jam 7 dikuburkan jam 1, hakikatnya sebenarnya orang ini hanya meninggal 6 jam. Ya? Bisa dihitung. Tette 7 namate, lama tette 1, 6 mi janna tau iya mate we. Tapi bilang nih 8, 9, 10, 11, 12, 1. 6 mi janna. Artinya apa? Keyakinan tadi di mana ke hadir? Insya Allah kita satu keyakinan bahwa setelah orang dikuburkan, pengantar semua pada pulang, maka dibangkitkan kembali dan dihidupkan kembali selama-lamanya. Coba buka Al-Quran. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Magi je masakar Puang Allah Ta'ala. Padahal dulunya kita ini mati. Kita ini pernah tidak ada. Saya juga pernah tidak ada, Pung Haji juga pernah tidak ada, Ustadz pernah juga tidak ada. Semua yang hadir pernah tidak ada. Kita di mana waktu itu? Wallahu a'lam. Makanya dia tanya sama saya, "Ustaz, tingara ge waktu tadi gak kawin ngara?" Kali malengka aku iya. Kadai iyaro ko massepe tau 70 kira-kira maga batena te malanro. Ako massepe kampokku, Pak, banyak pandu besi kan. Kade maga carana te malanro tau 70. Kau de wissengngi, Pak, wingerangi de, Pak, gaga wettu. Jadi wingerang te wettu ku de gaga. Karena saya lahir 1977. Jadi de pau jaji tau 70, lima kaka. De wissengngi wingerangi de, Pak, gaga wettu. Karena saya lahir 1977, bilang aja. Nah, sekarang bilang aja. Jadi dulunya kita tidak ada, semua pernah tidak ada. Terus inilah amwatan, terus fa ahyakum, dihidupkan. Sekarang kita ini hidup. Ada sambungan fa ahyakum, summa yumitukum. Kemudian kita akan dimatikan. Jadi tanya kali mati, dia cocok ditanya kali mati. Itu, ya kau ke kocia mati, dah salah kita. Mundur ke laleta. Makkangaja lalo ga millaui mate paccappureng. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, sicilaka-cilakana tauwe, to mate paccappureng. Magi cilakana, de'ga to murusui. Maccappuri tauwe. Pangolai. Yang kedua cilakana, de'ga millau doangngi, paccappuri tauwe. Kan? Merasa ga? Ah, makanya tabbuluna mega mopa tau. Saya sering bahasakan seperti ini. Kalau ada orang meninggal sekarang, selama dia meninggal dalam keadaan Islam dan beriman, sebenarnya sah saja kalau saya katakan alhamdulillah. Saya bukan berarti bersyukur atas matinya, tapi proses kematiannya. Mega tau melo cemmei, mega mopa tau melo walungi, mega tau massempajangi, lebih hebat lagi. Ko mega tau massempajangki. Bahkan setelah kita matinya, mega murusuki munri. Termasuk yang terjadi pada malam ini. Beruntunglah orang tua yang punya anak yang selalu ingin mengusahakan, memberikan pahala dan sebagainya, kebaikan yang dikirim sampai sekarang. Iya, Pak. Makanya tabe, iya ko engka wija-wijatta tapagguru laleng malaki sara. Pak, makkukue keadaangnge, Pak, maderri tuo pite tomatoanna de' najampang. Iya. Tapi iya ko engka wija tasalai, nappaki malasa, bawaki lo rumah sakit, Bapak. Bawaki lo rumah sakit, loni, kalau mana minrangi duit, lo tamaki rumah sakit. Subhanallah. Mate si matu, de' napaja kasiningerra bapakna. Takziah malam pertama, dua dan tiga, bahkan ada sampai tahlilan, sampai khatmul Quran dan sebagainya.